increíble avistamiento en las vastas llanuras del Serengeti. Los tres machos dominantes del Marsh Pride fueron captados justo después de arrebatarle una presa a un grupo de hienas. En medio de gruñidos y empujones, se disputaban las sobras entre ellos, reflejando la tensión que incluso puede surgir en una misma coalición, si de comida se trata. Dos de los miembros han sido identificados como Yicho y Naiwele. Pronto traeré nuevas actualizaciones sobre esta joven e increíble coalición. Avistamiento épico captado por Rufina The Guide Photography. Muchas gracias por compartirlo. Serengeti National Park, Tanzania. Los mantendré informados ante cualquier novedad. Atentamente, Lion Secheron.